ingerinze ebuna bono simbara tumogaba no itero temie orwaso eto bisia kene kyamaga no temie ebuna bono chibara cheito omogaba no itoni gagasaine mosomi abana chizukuru omogaba na narwe paseri anyagetari otemie era mariogo tarikolema anyagetari omendie sabezi yabeyerengia asomoroberio bwokorigereria na kumurekera magendero ase county ya Kisii insi omugabana bwe county ye Paul Simbarati nigo rero tugucha kumurekera bunge yabo basi ase ward ya Masige East ase nsemo ichipara Nyamache Back Street Nyamache FC Road nigo yagachirwe Precious Griffin Nyamache Back Street Road nigo yagachirwe Otachi Liamanono Road nigo yagachirwe Ensoko Liobonyo Kiambere Road nigo yagachirwe na Kionyo Obokini Banto Road nigo yagachirwe Asensemo ya mangana yobochenu Kionyo Health Center nigo agenda takwagachwa Kiobegi dispensary nigo yagachirwe aboikiranu Igoma Health Center anigo yagachirwe abwa sensemo y'abananchi babwa tukire birengera byabo ekorwa sobwango eliye bakonye. We are very happy esa gulinga batuinyo irase tukuri rero ngamba cha gutukorera nyagitari yaitu Governor Simbarati ngambu ya mono ase gasi agenda gutokorera ase ward yetu ya Masige East chiparo chito toroseiri ne nyagitari nagenda gutoroseri aso bwenge gongo musaba Governor yaitu Simbarati igotokorwa all the way from Masige East karimate pi twagenda mpaka nyagitari Nyamache abantu baito bako travelia satambe sana asomo yubwanja intubuna abantu bamasige igotoko mu request atokorere miradi agenda takokora mo especially ibune nyagitari bune chito chiro gaiga digera abantu baito banya ruduma irange na sali twaganeri serikali ye county government ya Kisii amaya nande togusaba Mosike Simbarati agendere gotokorere magendera agenda gotokorera na intuma igaitore nyagitari tugwata igera tambire tokogera muna bangi no chabagotire montari we pigipigi umunyakanda Kanyamache aka sane nyagitari yebe tigale ata marioga tose kurwariwa asensemo yichichiro echiro yotachi nigo yagachirwe aboikiranu aboigo echiro ya Kionyo nigo yagachirwe aboikiranu asensemo yichisemi obwagachi bwekerasi ya Kiobegi ECDE nigo obwaikiranire egatiye binde